Hello guys, JD kita main bud sebagayanaya. By the way, bantuan lima puluh tigasab dong. Nyatu kali nyatu nanti pasti kan. Malah ada fitur naik nggak sih? Sebenarnya ada ketutupan. Lompat wala ada lompat jatuh, kita cek dulu. Oh hayo lama ya, lama sekali, lama. Mungkin kalau jatuh aku bakalan terbang terbang kayak ini. Lucu nggak sih? Jadi aku nyari matanya nggak ketemu, akhirnya ketemu. Ternyata baris kedua. Ada yang lain. Lari atau itu lari atau apa sih? Lari atau terbang? Tapi mirip terbang. Ini sih gampang. Oh iya, ini aku coba foto nggak biasa guys. Kalian tahu nggak caranya? Itu aduh, ada yang salah. Ayo coba lagi. Nah itu pas aku bikin baju map, pas mau save itu juga nggak bisa guys, nggak bisa. Kalau ada yang tahu tulis di komen ya. Buku bagusnya buat gambar. Lalu skip. Skip. Ke sini. Ya elah gitu lagi. Lompat. Buah peach. Buah peach nggak sih? Bukan. Balon untuk hati. Haha. Larinya sangat kencang. Besarnya sih sudah mau nyampe sih. Enggak deh. Masih jauh. Wah. Hehe. Nah ini harus lari dulu. Nah udah mau nyampe tuh. Kalian terong aja. Berputar-putar. Udah nyampe guys. Udah nyampe.